cas nyob ib hnub no kho siab luaj li os, tsis muaj tus hlub li. Ub, yog lawm, hnub ib na kuv mus tom khw na kuv pom ib tug hluas nraug mas zoo nraug heev. Ub, tej zaum ntshe yuav tau sim lam hu xov tooj mus seb nws yuav teb kuv. Alo, tus hlub los? Yog leej twg os, cas hu tuaj rau kuv os? Ntuj es, me leej nus, es koj tsis nco kuv tiag tiag li lawm los? Kuv ces tseem yog niam nkauj Zuag Paj no, peb ntsib tom pas zaj es kuv nim thov thov koj lub xov tooj es koj twb tsis muab rau kuv los mas. Yog, neeg qhov twg vwm los cas no, kuv twb tsis tau muab koj lub xov tooj thiab wb twb tsis tau sib tham dua es koj hais tias wb twb sib ntsib no. Nim yog na. Ab, leej nus koj mas cas hais li ntawd ua kuv txaj muag tas li na. Hnub ib peb twb sib ntsib tod es koj nim hais tias koj nyiam nyiam kuv no ne, cas hnub no koj tias koj tsis paub kuv no. Ntuj, poj laib qhov twg tuaj tsis paub, kuv tuaj rau kuv nim tias sib ntsib, nyiam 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 nyiam. Koj tus ko ces ntshe yog Nkauj Seem es lawv thiaj tsis tuaj hu koj lawm xwb os, tsis txhob hu tuaj kuv na. Nim, koj txhais tias kuv nim nyiam nyiam koj no. Nyiam nplaum cov tus koj tus ko na. Twb yog hais tias hnub no kuv kho siab dhau kuv thiaj hu tuaj nug koj moo xwb, tsis mas ntshe koj tuag tsis nug koj moo. Tsov tom Hmoob laus, tsis dhau.